kay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang dadrayaw kan liwliwa kada kayo patgan mi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga oras yo papagayam. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Ay nawo, apay analiday ka nagawid bakit? Kumusta ti meeting yu di magadalan? Ay, marigatan ti anak ta, Dodong. Marigata? Anyat ka't mo sahon bakit? Adda bagsak na. Anya? Kitaam ti card na alak eh. Ha? Ay, marigatan iti English kun math ti anak ta. Kasan anong pasamak ti kasta? Kat aramidin mo't amin ti anak ka dagiti assignment na. Talaga siguro pima na di na maawatan ti daduma nga adalon da. Saan mo't asadot ama ko na di anak ta? Ay, lakay. Anya nga tano, mga latalaengen iti tutor na. Ha? Tutor? Wan, tapno, ada mangisuro iti anak ta. Bareng ada pagbaliwan na Uray Sabado laeng no iso. Tinapatag, ada maadal ti anak ta. Dodong lakay. Ada nakasaritak at tutor ti anak ta. Mangrugi inton umay Sabado. Manungay ti singir na. Siya kung ti makaamo nga gastos. Sana balen, taadamot ti masusweldo, uray kaskasano. Ay nawaw, sana mabalin bakit? Pag tinulungan ta, para mo't iti anak ta. Okay. Sikang ro ti makaamo. Pagsaritaan tanto inton malem lakay. Nalaing mo't siguro ti inalam at tutor bakit? Siyempre, alakay, nalaing ni Rebecca. Kabailan na nga isuro ti anak ta. Anusan ta ti aggastos para iti anak ta, lakay. Well, bakit? Para iti pagsayaatan ni Mia. Anya ti ko na ti tutor ti anak ta nga Nag-text mo't itay. Nakabiyahe ka nun. Nasayaat mo ti nga runukas na bakit? Sa anak mo ngamin ang nalaing iti English ken mat. Awan, ti maisuro kita anak ta. Isu nga rod anangalata iti tutor, tapno saan to amarigatan. No data ti mangisuro ay, amang ano sa bali pa iti maisuro takin ko na. Sa pa'y komplikado mo't dayta subject. Anyat amutang ngay di talakay. Huwag nga rin bakit? Bas-basa tinyaw iti anak ta libro. Kaya talaga adyak maawatan ti daduma. Nakitak mo't dayjay. Diyak maawatan ti daduma. Sana kaskarin na ti agsuro. No agsurat kun agbasa ay mabalin siguro. Ang no kakasta atapik ay narigat lakay. May mayat no expert ti mangisuro tapno makaadal ti anak ta. Nakitam dayjay Fidel lakay. Kay? Adda ti babae, mapan iti ayan da dudong. Si Ripem iti about. Detatay, Anya? Agawaam, Anya ko matibibiyang tayo dita. Saan nga ta? Babae ni Dudong dayay, lakay. Ay nawaw, babae mo ta sasawang. Saan laang man anam na minsan ang nakitak dayta babae, lakay. Tunggal Sabado, mapandita. Awan nga binimida di tabalay da, tauray Sabado, kat adda trabaho da. Hindi. At damit ti iniggaban na apapapil bakit? Ang mga no, dalaang tinapate, ngar aramidin na dita. Ay, babae na laki di dayta Ay nawaw. Nang rugi ka din ang nagisuro ti tutor ti anak mo, Marimida. Wen mare,
Inuray ko asim mangpet sakbay apim manawak iti balay. Mayat metlaang no da tutor na mare. Dinapatag ket kabailan nyo bayadan. Uwan na mare. Maikarigatan, ta kaasi nga min jay anak ko. Di na maawatan ti daduma nga isurusuro kanu di maestrana. Saan nga min ngagpapada dagiti umbing mare? Adda dagiti napartak ang makaadal. Adamot dagiti saan. No daduma, masapul nga ulit-ulitan tapno maawatan da. Ay, wan nga rod mare. Kasapulan ti atidog a pasensya ko nada. Ay, no kabisadok laeng kumata Ingles, kas kadamat. Ay, siya kun ati mangisuro iti anak ko. Ang, saan mo't ngamin mare, taon ay siya. Diyak maawatan ti daduma. Gagangay na mare. Narigat nga agpaiso ti mangisuro no uray sika kat di mo mat maawatan. May mayatlatan ang mga laka iti tutor mare. Ay, wan mare. Nagastos ang agpaisaw ang maanusan para iti nasaya at amasakbayan ti ubeng, mare. Ay nawaw, ming-ming-mingan niyo mati tutor da marimida nanang. Nakaumay ka mo dito'y balay, Gina anak ko. Ay katuan ata kailiw kayo nanang. Kumaarim ni Mida, san ka day? Ay nawaw, nabayagan nga agayam kami nanang. Apay ka di aya? Ibagam ken kuana, nga adda ti mapmapan, a babae iti ayandano kasta nga adda ti trabaho na. Nakitak, adda ti sabali a babae, anapan iti ayanda iti Sabadaw. Babae? Way, panagkunakot kabit nila kay na dayjay. Napudaw kay, natayag ken short hair, nalaad anak ko. Nagkamali kayo nanang. Ang mga ti tutor ti anak da marimida ti nakita yo. Tutor! Wan, adda nga min tutor ti anak da marimida nanang. Tunggal Sabado ket mapan iti ayan da mare. Anya day ta, tutor? Ay, tutor as in susweldoan da mangisuro iti anak da nanang. Ay nawaw! Ay, at dagayam kasta, anak ka. Adda nanang. Isu ano adda makitkita yo. Di yo ikan adagos iti kay papanan. Kabit nga ibagbagayo dita. Kasanuno adda makangag. Makabasol kay manan adi na oras. Kunaktumit nga mingking kabite. Saan a babae ni Dudong tinakitam iti paraangan da? Tutor kanugayam, Fidel, lakay. Makitam na ita, ngan-nganin makbasol ka ba kahit? Doa pa ya masakul lamang hala da pa'y iti tutor. Kamabalin mo nga isuro dalatan ti anak da. Nagpakalaing ka ba, day? Kasta ko mati inaramid da, no ammo dalaang ba kahit? Sa dood da kiday amang isuraw iti anak da, day tatipudnaw. Sigurado nga da rason, no apay akayat da timang tangdan iti mangisuro iti anak da, bakit? Sa mga may nakasapulan ti tutor, lakay. Agad adal mo ti anak da, san aya, apay pailaeng amang da iti tutor. Ay na, saan may nga minakas karina ti agisuraw, no di mo ammo ti isursuraw. Kitaam ni Gina nga anak ta. Awan ti tutor na iday. Angam kitaam ay, ha? Nalaing ti anak ta, lakay. Ay na, saan ngagpapada dagiti ubeng? No, anya ko matinag tumaad na ngay. Ti ibaga kit di dagita nga gasawa, kit agin babak nang da, ken sadot da, mangisuro iti anak da, isuakas ta. Ada mo gayam ti tutorial, Maida. Ay, ada na na Betty. Ada ti suswelduan mi kanila kay ko. Apay, masadot kayaw amang isuro iti anak yaw. Uwinaw, agim babak nang kayo laeng. Ay nawaw, sana kasta nana. Kayat milaeng ti mangala iti tutor. Ta saan mo't analaka ti mangisuro ngamen.
No agsurat ka nagbasa, mabalin pa nga isuro mi. Ngam no komplikado a topic, narigatan nana. Na, kunak man no wagis eskwela ti anak yaw. Wan mat nana. Mulagayam. Apay laang nga magala kayo iti tutor. Makaadal tumulaang mag-iji pagadalan. Marigatan iji pagadalan nana. Masapul maidoble-doble ken kuana. Kita ni Gina nga anak me. Awan ti tutor na iday. Ang nalaing mag. Nakapagturpaus iti panagadal na. Nana Betty, saan nga agpapada dagiti uping? Adda dagiti nalaka ang makaawat, adamot dagiti saan? Ay nawaw! Ikalintagan na pailaag ngamin. Tiba gayo kiday, kinasadot yu day ta. Anya? Anya ti maimbaga na ita, Betty. May bakit? Di maipapan iti tutor ti anak talakay. Ipabida naman ni Mary Gina nga anak na. Ta nakapagturpos ka no nga uray awan ti tutor na. Ay na, wow. Nagpakalaing man na ita, bakit? Apay kano anangalata iti tutor. Sigun ken kuana, saanin kano kasapulan. Kasano nakasapulan? Kat no nalaka ang makaadal ti anak ta iti day ta tutor na. Saan to akaasi ti pagadalan? Tadamot din ta muna. Dayta nga ruti sana maawatan ni Nana Betty lakay. Saan akas ka rin ti agisuro? Ken saan nga agpapada dagiti ubing? Adda ti fast learner ako nada. Adamot ti saan? Iso akasapulan nga agadjust tayo. So man na umot din na ta, bakit? Di namot amo ti lawlawatan na. Si kakit dimit lakay. Kapot numit. Bakit na nakasta ti ugali na? Agpakalaing launay. No saan ta kasapulan? Apay kumapay laang agpasweldo ta. Ay po, common sense kumamot din ano, kasta bakit? Ay na, ni Nana Betty pa iti kunam lakay. Kasla awan ti common sense na dayjay. Kumusta ka, Marimida? Ay, nasaya at mo't Mari Gina. Oh my ka. Agkapita pa'y Mari. Ay, nawaw. Ay, nagbanglo ti kapiyo, Mare. Intid man ti kabsat ko, Mare. Ay, Mare, anya nga yung tigagaram? Ay, awan matkit di, Mare. Kaya't kala nga pa kumustaan. Kumusta matan ti tutor ni Mia nga anak mo? Mayat mo't Mare. Ininot ang makaadadal di ubeng. Ay, mayat mat ang arod no kasta. Tapno worth it mat ati gastos yo, Mare. Ay, wun. Amom ka di. Ngayon ni Nana Betty dito'y balay idi na palabas sa lawas, Mare. Anya ti maimbaga ni Nanang, Mare. Ay, no apay ka no, amasapol ang mangala kami iti tutor para ti anak mi. Kat mabalin ka numot nga isuro mi. Ay, nawaw. Dahil takat tijak kayat ka ni Nanang. Di na maawatan ti kunada asaan nga agpapada ti panakaawat dagiti ubeng. Agpakalaing launay manan. Sa dino ti ayan ni Nanang, tatang. Nakikaruba manin Gina anak ko. Ay, nawang. Day ta tutor samat manan tis istoryahan na ijay. Amumitin ni nanang mo. Agpakalaing launay. Sumanaungkat no daduma. Di na ammo ti lawlawatan na. Uray kamali ti ammo na sigilat na. Day tanga road anak ko. Magiram-raman day tanga inam. Sa dino ti nagturungan na tatang tamapan ko sukunan. Nagpalaod ka di uno nagpadaya. Di talaog, tinakita ka nagturungan na anak ko. Ay, hapon ni Nanang. Ipilit na no anya ti ammo na. Di na ammo nga uso ti tutor itapanawan. Papan mo nga rog sukunan anak ko. Tatang, mapan ko sukunan. Tama ano anya manantis istoryahan na ijay. Ay, nya laki din na ito Gina aya. Huray lay guyod nak iti nagtugawa Ay kita. na, wan ata di kay matumakder Nanang.
Kita amadama ti panag-istorya may. Saan mo't nga ron apagsayaatan ti pagsarsaritaan yun, nanang? Nistorya lang may ti may papan iti tutor na mida, kumarem. Day tala ka na yun ti sangkay bagayo, nanang. Anya nga ti reaksyon dagiti kumariyo anang istoryaan yo. Diyan ka mo agtatalnada mo lang. Kaya't asawan day ta, saan da nga interesado iti istoryaan yo, nanang. Kung naktumat ngamin kada kayo, saan nga agpapada dagiti ubing? Adda dagiti nagagat, ngam narigat ang makaawat. Slow learner ama ko na. Iso akasapulang dati tutor, nanang. No ide, kaawang mo ti kastang. Ay, agsardan kayon. Agpakalain kay manlaunay ako nakon. Oh, apay matakas dyan ti panagsasaom ka damari mida, nanang. Ay nawaw, advice laang dayjay. Kan, hindi pa'y napalabas sa lawas dayjay Advice asasawan niyo? Inbagak laang matada iti kaunggak, anak ko. Puno may asaan na kasapulan ti tutor. Kas kumakin ka. Awam mo ti tutor mo. Angam kita nakapagturpus ka mo, Gina, anak ko. Anya ti bibiyang tayo aya, no kayat damari mida ti mangala iti tutor, nanang. Adda ka din nasakit abakrang yo? Awam mo kay No kasta nga rod, mapan ka ti ayan damida. Agpasensya kayo. Awam mo tinadag sinabasol ko kinkwana. In marmaritis yung tupay, ida iti kukumarim, nanang. Siyak pa yan ti agbain ka ni Marimida iti kastangar aramida niyo. Agpakalain kayo launay ngamin. Naliday ka mo, biti bakit? Sino mo nga iti maragsakan no kastoy lang. Nagsakit nga ta itirik na lakay. Agasam, pinagsasawanak ni Gina nga anak tay-tay. Basol mo laing. Agpakalaing kanto, magaming. Pudno mo nga main lakay. Kasapulan na yati tutor. Nag-enroll mo jay ubeng iti panagadal na. Lawaw. Di ka agpatangkan bakit? Ang mga deta ni Gina at ang agurahan na kamaling. Kit inton sumaruno, dumagkano at dati maibagan niya. Sana na tayo pili mo tamam? Mala, wunan lakay. Noan niya man ti aramidon, damida kin dudong para iti anak da. Awanan ti bibiyang mo ijay. Amuda tan aramidon da. San amasapul apakibiyangam ida. Nalawag ka day, bete bakay. Dudong, at ka din ni Mida. Adalampitin na pananana na bete. Apay ko nga. At dalaang kumakayat ko nga ibagakin ko na. Ay nawaw, lumay papanday tayo ti tutor tanak minana. Awanan ti bibiyang mo ija. San mo't asika ti mang pasusweldo? Saan akas ta, Dudong? Amom nana, saan nga agpapada dagiti ubeng? Nagasat ka ano fast learner dagiti anak mo? Namiris ko, ti bidtut ko, Dodong na ko. Kayat ko ang makasaritan ni bakit mo iti personal. Ni, Nana Betty, anya ti raramidin nyo dito'y balay? Kayat ka kumamakasarita iti personal, Mida. Ay, numay papan iti tutor ti anak mi. Pumanaw kayo lang nana. Diyak kayat ti makiapa kada kayo. Kayat ko lang iti agkid daw iti pamakawanak ko. Ay nawaw. Saan kun ngay pilit ti amok? Siya mo ngagpaisaw ti kamalay. Pasensya kayo na anak kong. Husto ti kunayaw. Saan ngagpapada dagiti ubeng? Ay kat nasayaat mo't nakaamiris kayo, nana.
Isungag kid-kidawak iti pamakawanyo nakong. Nangrunakin ka. Tasika ti pinagsasawak idi na minsan. Kamalik dayjay nakaw. Nana Betty, napakawan kayon ng pangaasiyo. Di yun ulitin ti inaramidyo. Sardengan nyo mutlaeng ti mangimarmarites kada kami. Tano saan ay makanggag kayo kanyak. Ay, uwan meda na kung saanan. Saanan ang maulit tikas jay. Ay nawaw! Di mo rumbang apakibyangan dagiti banag asaan met arumbang apakibyangan. Tikit di bukod mo apagsayaatan ti tutukam. Tapno awan to ti pakaibabainam. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.